Kona á sjötugsaldri hefur verið ákærð fyrir manndráp í starfi sínu sem hjúkrunarfræðingur á geðdeild Landspítalans í fyrra. Fram hefur komið að konan sé grunuð að hafa banað sjúklingi sínum, konu á svipuðu reki, með því að þvinga ofan í hana þykkum næringarvökva með þeim afleiðingum að vökvinn barst í lungu konunar og hún kafnaði. Þetta í fyrsta sinn sem heilbrigðisstarfsmaður ákærður á Íslandi fyrir manndráp af ásetningi í starfi. Ákæran var gefin út fyrir tveimur vikum og verður þingfest fyrir dómi í janúar. Mennirnir tveir sem ákærðir eru fyrir undirbúning hryðjuverka hér á landi voru látnir lausir og haldið fyrir í dag. Síðdegis felldi Landsréttur úr gildi úrskurð Héraðsdóms Reykjavíkur gæsluvarðhald. Nýtt og endanlegt geðmat dómkvads matsmanns þykir staðfest að mennirnir séu hvorki hættulegir sér eða öðrum. Geðmatið barst í gær en áður hafði bráðabera mat verið lagt fyrir bæði Héraðsdóm Reykjavíkur og Landsrétt. Ísland ætlar að leggja fram ríflega 400 milljónir króna til að styðja úkraínskt samfélag í vetur. Tilkynnt var framlagið á alþjóðlegri ráðstefnu í París í dag, þar sem framlögum upp á meirinn milljarð bandaríkjadala var safnað. Helmingu framlags Íslands fer til Alþjóðabankans, þaðan sem fé sent til almennrar samfélagsaðstoðar í Úkraínu. Og svo hinn helmingurinn í svona orkusjóð. Fyrir Úkraínu sem að gera þeim þá kleift að bæði lagfæra, kaupa varafl og annan búnað sem þurfa til þess að halda orkukerfinu gangandi sem að rússnesk stjórnvöld leggja sig mikið fram að skemma og stúta dag frá degi. Formaður Vaffer segist hvorki ætla að mæla með eða gegn samningnum sem hann undirritaði í gær. Stemt á að atkvæðagreiðsla tæplega 60.000 félagsmanna, iðnaðar og verslunarfélaganna hefjist á næstu dögum og niðurstaða liggi fyrir í næstu viku. Ég vona að fólk taki bara upplýsta ákvörðun hvaða þýðir að fella svona samning og hvaða hefur í för með sér. Ég ætla ekki að mæla með samningnum og ég ætla heldur ekki að mæla gegnunum. Þetta er bara niðurstaðan Hún fer bara núna í tóm félagsmanna og þetta var bara mjög erfitt og það var búið að leggja ákveðna línur og það eru að koma jól. Ragnar vísar þá í samninga starfsgreinasambandsins sem voru undirritaðar þar síðustu helgi. Með þeim hafa öll félög innan ASÍ skrifað undir kjarasamningi þessari samningalotu utan Eflingar. Fimbul kuldi í kortunum og veðurspár gera ráð fyrir að kuldakasti geti varað fram yfir áramót. Kuldin kemur verst við þá sem eiga ekki neins skjól að venda. Áætlað að á 400 manns búi við heimilisleysi í höfuðborginni og að þriðjungur þeirra gisti í neyðarskýlum sem eru opin frá 5 síðdegis til 10 að morgni. Ekki eru uppi áform að lengja opnunartíma gistiskýla vegna kuldans. Staðan kom til umræðu á Alþingi í dag. Höfum það í huga að ekki allir komast yfir höfuð að í gistiskýlum og stundum neyðist fólk hreinlega til þess að sofa úti í kuldanum. Það eitt og sér óforsvaranlegt. Systurnar Jasamín og Sara Hussein sneru aftur í fjölbrautaskólan í Ármúla í dag í fyrsta sinn eftir að þeim og fjölskyldu þeirra var vísa á landi í nóvember. Það stunduðu námið áfram í Grikklandi meðan á brottvísuninni stóð, en það ætla að stunda námið á kappi á vorun, enda stefna þær hátt. I don't stopping because I have a dream and I want do everything about my dream because I want to be dentist. What was it like coming back to school? It's like a dream. I can't believe I'm here again. Veður verður áfram svipað á morgun, það verður svona norðan leki í þessu hjá okkur, getur snjóað lítilega norðanlands og einnig henni allra síðist fram til degi og svo bakkið ógna hér allra vestast á landinu en að öðru leiti tiltölulega bjart og stillt veður. Og það breytir svo sem ekki mikið fram til 50 dags en það að gera fyrir svona ferðalangar allan að fylgjast með veðurspá helgarinnar. Algjör óþarfi að vera sykurhúðað þetta eitthvað. HM-veislan er